Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asei December tarik 4 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc ta khou. Tamenglong, December tarik 3. Chiuluan Baptist Church Tamenglong rui December tarik 3 nung Gaidinliu Women Market Tamenglong khou Advent Christmas hamhmei thei pre-Christmas gift swna kaithian guangmei guay khang ganvnui punu khouringh zanriang khatni kailau taanmei phubang nzatlou kan the. Pastor Reverend Chingliang Gangmei rui zayna ganv nzat bammei ganv khou tei Chiuluan Baptist Church Choir rui Christmas lu swalou gay kan e. Church member nunc tei rui nzianmei, chuzaenghmei district khatni state khou nai kandiu khang message tiilou kan e. Chiuluan Baptist Church Pastor Reverend Chingliang Gangmei rui chamlamei khou, Ravguangc rui Kanac Mpouh Jisu Khrista tei nsa khang kandihmei guay khang tiilou kanmei tei ningtowna Chiuluan Baptist Church rui mi tuang puat pang hei nzan pat bam tuang e twna sa kan e. Reverend Chingliang tei rui chuzaenghmei Jisu Khrista lungc guangloumei rui kandih khou chuzaenghmei naimei sw diu, Manipur state khou ni chuzaenghmei naimei sw diu twna kadi kan e. Mi da khou neihlamei Christmas ana guangna bammei khou hei lwmloumei azuh rui town sw nthanmei khatni Christmas decoration hei kahouhna bam the. Mi da khou Christmas Colours Tamenglong rui zaymei bangc khou church azuh rui town tuang kabam kabam khou Christmas decoration kahouhna bam the. Imphal, December tarik 3. Arambai Tenggol members kathumh Imphal East khou rui syan kakha tat bammei ta Manipur Police rui nim kan the. Police khatni Central Forces kariuna operation tatkei kanmei khou bansin, tamei thu, four wheeler gari khatni lwmsi nuhmei chechang kazauhna nim kan the. Police tuang report theilayna bansin sinmei Katrigaon Sabol Leikai, Imphal East District khou tat kalumei cham sumei tang operation tei tatkei kan tuang e twna sa kan e. Operation khou tei Arambai Tenggol ganvthumh rui public khatni government officials nunc ru khou syan alatmei thiak khou kakha tat bammei ta nim kan tuang e. Lwmnuhmei cham theilayna Arambai Tenggol member nunc tei rui public asak ta kapitna syan damphu khou nei kan e twna sa kan e. Kaniw guay ta nimna lat thanmei ganv khou Arambai Tenggol member e twmei tei dinc pat kan tuang e twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Kangpokpi, December tarik 3. Kuki-Zo community rui December tarik 3 nung luan 19 tangmei Remembrance Day Saikul Hill Town Kangpokpi khou tatkeina Kuki-Zo community ti hei political recognition swlou khang demand sw kan the. Committee on Tribal Unity, Kuki Inpi Saikul Gamkai, KSO Saikul khatni KWU Saikul rui langna tatkei kanmei mung khou tei Manipur latlu khou rui panty tat kanmei Kuki-Zomei ta chakhwang swmei ganv laalou kan e. Mi tuang tingmik ti hei ngakmei swna school, business khatni Sadar Hills khou naimei institution guay nbang kan e, tiki gari tat kalumei ta thu thing kan mak ge. 19 tangmei Remembrance Day khou tei Kuki-Zo community ti hei political recognition swlouna Union Territory status hei Government of India rui Christmas gift swna tiilou khang demand sw kan e. Union Territory status khou tei legislator tuang ngam kazauhna tiilou khang demand sw kan e. COTU General Secretary Lamminlun Singsit rui Remembrance Day khou tei Kuki-Zo community azuh rui political justice tiilou khang kaniw panty kat palou kanmei guay ta chakhwang swloumei ganv tei zaylou kan e. Kuki-Zomei guay rui kaniw tuang rights hei taanv swna taanc patlou khang kaganv gaisi nkhwan guang the twna sa kan e. Kuki-Zomei guay rui Union Territory status tiilou khang demand swna lung khat chwn khatna swna nkhwan bam e. Kumna government rui zaihmei lungc khou Kuki-Zo tuang demand hei taanv swna taanc patlou pu o twna zaenghuay kan e. Imphal, December tarik 3. Meira Paibi rui human chain kasiamhna Imphal West khou Arambai Tenggol leaders khatni village volunteers nunc ta nim mak khang demand sw kan the. Protest tatkei kanmei Meira Paibi nunc tei rui meic ram puanna government's action ta tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Kumna National Investigation Agency rui case sinthau bammei Korounganba Khuman khatni Arambai Tenggol members nunc ta nim mak khang demand sw kan e. Protest tatkei bammei nunc tei rui Arambai Tenggol hei militant group ramh e twna kaluaina sa kan e, khatni village volunteers ta nim bam khang kalam kazi mak ge twna sa kan e. Korounganba Khuman khatni village volunteers nunc ru khou legal action sinthau nuh mak ge twna slogan kau kan e. Arambai Tenggol rui Meitei community ta Kukimei rui attack sw bammei khou rui ngaklou bam tuang e. Kummei zaeng rui pui nunc rui Korounganba Khuman khatni village volunteers ta ngaklou khang taanv tatkei bam puni de twna sa kan e. Imphal, December tarik 3. Manipur government rui VSAT khatni VPN services, kazauhna mobile internet khatni mobile data services district chakiu khou thingmei zaeng 7 zay kasuan padatna December tarik 5 tingzin khwang 5 minute 15 nganv thingmei tei lou dat kan di he. Home Department tuang order khou tei Imphal West, Imphal East, Kakching, Bishnupur, Thoubal, Churachandpur, Kangpokpi, Pherzawl khatni Jiribam khou internet khatni mobile data services thingmei tei zaeng 7 khang lou dat kan tuang e. Manipur government rui internet services thingmei tei November tarik 16 khou tei rui lou kahouh kan tuang e. Manipur khou latlu nai kahouh dat kanmei tang civil social organisation rui protest ranv ku dat kanmei khou internet service thingmei tei lou kahouh kan tuang e. Asai zaeng 7 zay kasuan dat kanmei rui internet service district chakiu khou thingmei tingmik 21 tang nimei the. Imphal, December tarik 3. Indian Army personnel 2000 mbu rui amaan kanmei ntaimei Laishram Kamal Babu Singh ta phu bam the twna police tuang cham rui tithay kan e. Kamal Babu tei Leimakhong Military Station, 57 Mountain Division khou contractor swna taanv taanv bam tuang e. Manipur Police le Indian Army rui joint search operation tei November 25 khou tei rui kahouh kan tuang e. Kage naimei cham tithay patmei. Aniu khang khum ngai ganv ana guangmei theilayna, gin pheylaimei khatni kapangc kazangc thangc rui guang dat nimei azuh naina bammei nunc khang, kungmei ariuna bammei nunc khang tei cham gaymei phungc guang e. Mi kiu thu Tamenglong khou rui Dimapur khatni Dimapur khou rui Tamenglong tat nimei khatni puachei phungc tat nimei puni, han guang dat nimei puni, gari booking sw khang kungmei ariuna bam gaymei kaguayna tei John Gangmei ta alamlou nuh e. Contact number rui 8730063966, hamhmei thei 7085607352. Mi pu tuang number kanei khou hei alam guanglouna nangniw tuang ticket tei online booking ni swlou nuh puni. Kachai Bam Presents First Small Business Expo kum 2024 hei Saturday, December tarik 7 kum 2024 nung, lauchuan khwang 10 khou rui tingzin khwang 6 nganv tat kei puni. Kabam rui Jadonang Park, Tamenglong. Guest cham. Asai December tarik 4 kum 2024 khou, July tarik 30 khou rui August tarik 2 kum 2024 khou, guest booking swloumei serial number 13393 khou rui serial number 13608 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnei luan, Nganvbu tarik 4 kum 2024, lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nganvbu tarik 5 kum 2024, lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Nangniw tuang machuangloumei paan khou rui asai nganvna tat keina bam tuang e. Hei da ru khou, guang nimei ganv khou nangniw tuang kage naimei tuang programs puni, puachei advertisement swlou nimei ramh ge tu thei, kage naimei tuang cham tipatlou nimei tuang nai khwan ni thei, mi pu tuang video bangc khou ni comment swna ni tiilou nuh e. Asai nganv machuanglouna bammei kum guang nimei ganv ni aniu guay ban guatna tat gutna bam kho twmei tei meic kaguayna khou thuanc kumei le kazauhna tithayloumei tuang the. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauchuan khwang 10 makhai keimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.